inkhawmna Mate lo ei fe tum ei ta. Vawiin chu hun ṭha tak Pathienin a mi buotsai pek a. Tarik ni 16 ei hei tum nawk lo ei lawm a um khawp el a. A hmasa takin Pathien thu tiem ka ta, ka tiem zo a. Ei inkhawmnahai inhlanna hung nei ka ta, chu zoa ei program tiem ei ta. Chun vawituk hin inpakna hla inhlan ding ṭhalaihai a inthawkin pahni an nei a. Chun naupang senior pawlhai an nei bawk a. Lawm a um khawp el. Inpakna hla inhlan ding ei hei nei ta, ro a ro pi a nih. Pathien thu hei suklang ka tih. Pathien thu lo ei ngaithla ngei ding. Mi thienghlim indik tak, Davida chabi nei. Tu hi khar lo dinga hawng a, tu hi hawng lo dinga khartu khan hieng thu hi a hril a nih. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Tu hi khar lo dinga hawng a, tu hawng lo dinga khartu khan hieng thu hi a hril a nih. Pathien hmaa lo hei kun ei tih. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, vawituk ni 16 December 2025 hi kohranin ni hni hmang dingin program kan hei siem a. A hun taka hmang thei dingin hriselna thar i mi pek a, chen khela kan khawtlanga harsatna damnawna thu amanih, an naw an leh a siet theina tam tak laka mi humin, i biek buka hun thaw ve tak el i mi siem pek el, i hming inpakin i kuoma lawmthu kan hril che. Vawisun hin Lalpa, hi inpakna hla dam ngaithlak ding kan nei a. Chun kan pastor a inthawkin i thucha ngaithlak ding kan nei bawk a. Ropui khawp el a. Chuleiin chun vawisun hin, vawituk hin, hi biekina kan hung khawm hi a thlawn ela inṭhung lo dingin, thu ngaithlak a tieng panga Lalpa ngaituona, kan ngaituonahai le suk ding le pu tienga kan hung mi chawk buoi thei ding tam tak mi him hmang pek la. I thu ngaithla thei dingin na kawr thar mi pe la. Rawngbawltu ding kan pastor i sak khawm nangin i thutak fe thlengin nang hung inpuong la. I mipui hi kohranhai ta dinga ṭangkai taka kan dawngsawng theina dingin i lunginsietna ṭhangpuina kan ngen che a. Inpakna hla senior an, naupang senior a inthawkin ngaithlak ding kan nei a. Ṭhalai a inthawkin pahni kan nei bawk a, kan lawm tak zet. Hlahai nangin mi sukhring pekin, vawituk kan hun po po le kan thaw taphawt i ropuina dingin, Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Program hei suklang ka ta. Tarik ni 16. Music conductor Lalhmunglien ning a ta. Lengkhawm ṭhuoitu ding Rochunghmung Biate ning a ta. Zantieng ruoi inhlantu ding Upa Lalṭhakhum a ni ding a nih. Chun ei thuhriltu ding Pastor Isak Rawlrun ning a tih. Le Vawituk hin ropui ka ti khawp el a, Pathienin a mi ṭhuoi a, ei kohran inpakna hla sak ding dam, a nu a la ding hmang ding dam a hi, ropui ka ti khawp el a. Kum nawk ei hmang thei ding. Hi hi, ngaituo thak a ti khawp el a, kum nawk khawm ei hmang ta naw thei. Hi khawvel buoina nasa takin ei hma zawna um mek a. Chun hrilawktuhaiin ṭampui a tla ding a nih an ti bawk a nih. Chuleiin chun khawvel buoina sosang zing lai hin vawisuna ei hun ṭha nei hi a taka hmang dingin ei lungrilhai Pathien kuom tieng hei pe tlang inla nuom ka ti khawp el a. Chu chu ka la hei zep sa bawk ni sien la. Ṭhalaihai kha a hmasa takin inpakna hla hlan dingin ko ve ta. Thuhril zoa pakhat ko ve ta. Ṭhalaihai an sak zo pha le senior department hai kha, naupanghai kha ei ko lo, ko lo se. Tuhin ṭhalaihai hei ko ve ti inpakna hla hlan ko. Ṭhalaihai kha lo suk la, Pathien ropuina dingin Lal thar a pieng a ti, an hlan kan ti. church ṭhalaihai upa kan khawp el a. Kohran cheimawi inpakna hla inhlantu ngaisang khawp el a. Ei kohran incheimawi nasa bek bek a ni raw tak a nih. Chuleiin chun Pathienin malsawmna ṭhuoi pek seng cheu ti chu ka ditsakna ka hei hlan cheu ni sien la. Tuhin naupang senior hai kha hla sak dingin hei ko rawp nghal a lei ti. Inter hai kha a zain hung ṭum inla. A chunga kai hai kha a sal khum inla. Lal David-a khawpui ti hlan kan tih. Kan lo inchuk nasa ve si a, kan thei tawpa kan lo inchuk ve ni lei, voi khat chau zuk sak kha chu kan ti khawp naw deu a, kan hung sak ve nawk ding a nih. Dam tieng hung ṭum inla. el a. An hmel kha, an hmel ṭhat thei dan lo maw ni. An ap pakhat khawm a sir naw le le hi hi hnunga ding chu tum fe a. An ṭhat dan ka ngaituo ta lo en a. An ṭha thei, an pum dawng an ṭha bawk. Ana Pathien malsawmna thei hmun a nei dawk. Mi mi hei hmusit thei ding chi khawm. Nan le Pathienin ei hi taka che kha hi ei in tui dawn a ṭha man in ti hi awm tak a ni, in hmel a ṭha, hla sak in thiam bawk an ta. A ropui khawp el. Zani tu khan reng reng le sak a. Ka thlai sawng lai. Ana i ṭap bawk a ta. A lo ṭap kha ni ding a na. A mitthli kha tla ṭap a, ana, i va ṭap mawi em em de aw ka ta e. I va ropui lawm lawm de kha ngai ṭap. Hla sak lai ṭap, i ka ngai a ka ngai sang a na. I ṭap bawk a ta. A lo ṭap ni ding a na. Pathienin hi hla hi sin a thaw ni ding a na. An ropui khawp el. Lalpan malsawm sien la cheu. In hmel ṭhat thei si tawp el kha. Pakhat khawm a sir ma ti kha. Kai, ka lai kul sa mak ni raw se. Le, Pathien thucha te, Pathien thucha ngaithla te lo hei. Pastor tlangval hmel ṭha deu Pathien a mi pek dan ka lo nasa khawp el a kei. A lawn dan khawm te hi a zei khawp el. Vang le kan ti khawp a fel rei bawk ma. A, ropui ka ti nasa khawp a, tlangval. A, hi hun ban thleng lo lo si la. A poi a ta ni ka ti ta si. Lawm a um khawp el a hi. A fel rak thlak si. Ei vang nei, vang nei kan khawp el a khawp a ni. Tlangval pastor fel deu Pathien a mi pek a ropui hle a nih. Pathien malsawmna thar tak changa a hun hmang dingin Pastor Isak Lalrohlu, ditsakna ka hei hlan ka hei ko ni raw se. Le vawisun Pathien lunginsietna zarin hun ṭha tak pek nei um a, hmasa ni Pathien chu inpak um raw se. Le vawisun hin Pathien thu hril dinga a hun buotsai chu ei thupuia Sandamtu a pieng ta ti a nih a. Thupuia vawisun nei inla lawm ka zuk ti chu sandam ngai mihriem, mihriemhai sandam ngai ei lo ti chu zani ta Christmas ei hmang inthok khan hriet thei ding a um a. Berampuhai kuoma khan vantirkohaiin Sandamtu a pieng ta ti thu an hung inthlun a. Kha kha umzie neia an hung thlun a nih a. Iemani mihriemhai, hnuoi mihriemhai lai hin sandam ngai ei um a nih ti chu hriet thei dingin a um a. Kha mihriemhai sandamtu dingin sandamtu kha a hung pieng hmasak a ngai a. Thil ei thaw ding chun a hmangruo a um hmasa naw chun thaw thei a ni naw a. Chuleiin chun a hmangruo kha a um hmasak a ngai leiin motor company-in a siem ding a ni chun a hmangruo a um hmasa phawt a. Hmangruo hmang khan motor hai an suk thei chau, an chan thei chau a ni ang khan sandamtu ding a hung pieng a. Chu sandamtu ding chun sandamna sin khawvela a thaw ding a ni leiin. Chuleiin chun tu ham a na vawisunin sandam ngai, eini mihriemhai sandam ngai a nih ti hi vawisun tawite nei pawt hlak inla nuom ka ti a. Chu tieng paka chun ka hun buotsai a. Ei thunnghatna ding hi Rom zieka mi bung 6 le bung 8-na mi kha zuk suklang ka tih. Rom bung 6 chang 26-a inlar em em el a ni kha. Suol man chu thina ni si a, Pathien thilthlawnpek ruok chu ei Lalpa Isu Krista zara chatuona hringna a nih. Rom bung 8 chang 3-na. Tisa le indan chu a hrat naw a, a thaw thei ruol naw chu Pathienin a naupa ngei tisa suol ang putin suol thawina dinga hung tirin tisa suolna um chu thiem naw an changtir ta a nih. A thu ei zuk suklang chu Lalpan ei chan seng a, tharin mal mi sawm pek raw se. Sandamna chungchang thu hi thu khirh tak el a nih a. Kohran lai khawm inser theina tak khawm a ni bawk a. Chun inchuktir dan hai khawm hi an ang naw nuol bawk a. Kohran hmun khata seng seng khawm hin ei fepui nuom dan hai hin an ang naw ta pei a. Amiruokchu khawm ei indem thei der naw a. A famkim lo, tirko Paula'n a lo hril ang khan a famkim lo kan hriet a. A famkim lo bawkin kan hril nawk hlak a lo ti angin. Sandamna chungchang thua hin, sandamna hi a bo thei a nih tia ngaidan fepui mi lai chena khawm inchuktirtu ei um bawk a. Sandamna hi a bo thei nawh ti pawl ei um bawk a. Chu chu inchuktirna nasa takin chuonghai khawm chun an fe mek bawk a. Chuonghai pahni chu sandamna chungchang thuin a bo thei le a bo thei naw hin ngaidan an ang ta naw a. Eini evangelical hai fe dan hin sandamna hi a bo thei naw ti angin inchuktirna ei fe a. Amiruokchu vawisun chu laia khawm chun ngaidan inang naw tak tak evangelical sunga ngei khawm hin tam tak ngaidan inang naw hi a pieng suok a. Amiruokchu chuonghai chu a bo thei, a bo thei naw, sandamna chungchang thu hi a bo thei, a bo thei naw ti tieng panga vawisun hril ka tum naw a, a ngaidan. Zana hril dingin hei sie lem tum ei ta, sandamna hi iengtin am vawisun hin in lo ngaidan, sandamna hi a bo thei a nih, a bo thei naw ti kha hun hmasa in lungrila lo hei sie inla, nangni le nangni zawna lo inpe inla. Zana chu tieng pang chu ei lut lem ding sien la. Sandamna hi ei en a, thuthlung hlui hun laiin a fepui nuom dan a um a, thuthlung thar huna a fepui nuom dan a um bawk a. Ṭawngbul Hebrai hai zieka Hebrai inthawka an lak suok chun Yeshua an ti a, chu chu umzie chu hmun thawveng, zau, hmun lien, suk lien tinain an inkawktir a. Chu chu hnawchepna le khuokhirna inthawka sansuokna ei ti ding sandamna an inkawktir a. Chun pakhat nawk chu gal an ti a, chu umzie chu mi kuta inthawka inthlan suok. Entirna dingin Ruthi chungchang thu kha hmu ngei ta, Boaz khan an thlan suok dan hai khawm kha kimchang story kha chu ei hriet sa bawk a nih, khang ang khan. Eini khawm Isu Kristain mi kuta inthawkin a mi thlan suok a nih. Mi inthawkin a mi kei suok a, a mi thlan suok a nih ti chu hriet thei ding a um a. Thuthlung tharin a fepui nawk dan chun sozo tiin an hril a, sansuokna, sandamna, annawleh sukdamna, insuo zalenna ti hai a kawk a. Hmun 106 a lai hmu thei dingin a um a. Vawi 14 zet chu natna ramhuoiin an man, natnain an man. Chuonghai natna laka inthawka insuo zalenna, ramhuoia inthawka insuo zalenna, sukdamna, khanghai kha hmun 14 a lai hmu thei dingin a um a. Chun hmun 20 vel, 20 taksa tieng harsatna hai, damnawna nei chi dang dang hai dam, annawleh mithi hai ngei khawm insuo zalen an nina thu hai, sandam an nina thu hai hmu dingin a um bawk a. Chuleiin chun sandamna chungchang thu hi hril ding tam tak a um a. Ei thupui taka ieng leia mihriemhai hi sandam ngai am ei ti ta a, ti kha ei lungrila hei suklang inla, ieng leia mihriemhai sandam ngai am ti ta ngei ta. Pathien chun ama angpuiin mihriemhai chu a mi siem a, a dit dan ang takin a mi siem a nih ti ei hriet si a. An le vawisunin mihriemhai chu sandam ngai dingin sandamtu Isu Krista chu khawvela hin a hung insing nawk el ta. Chuleiin chun ieng leia sandam ngai am ning a, iem a na ei thaw suol, iem ei thaw a? Vawisunin sandam ngai ding khawpin iem nangma khan thaw i nei a, iem nangma khan a um a? Felna a insip inti, mani ṭha inti em em ni ve sien. Mani neka mihai hmu mawi thei lo, mihai neka mani inhmu mawi em em le ṭha inti si hai ning leia sandam. Chuonghai ṭha inti em em sihai chu ieng leia sandam dingin sandamtu Isu Krista chu a hung pieng am a na ti chu ei lungrila lo hei ngaituo thar inla. Ei mamaw tak chu sandamna, mihriemhai sandamna a nih a. Ieng leia chu sandamna chu ei mamaw am a na ti chun Pathien laka mi thi ei lo ni ta a. Pathien laka, Pathien lungrila thi ei lo ni ta. Genesis bung 2 chang 7-na khan ei en chun, chun Lalpa Pathienin hnuoia pilvutin mihriem a siem a. A hnara chun hringna thawk chu a thawk lut a. Chuongchun mihriem chu mihring a hung ni ta a, a ti a. Pathienin mihriemhai a siem khan thil chi hni a hmang a. Hnuoia pilvut a hmang a, hringna thawk a hmang bawk a. Chuonghai pahni fe thlengin vawisunin mihriemhai chu mihringa ei hung chang ta a. Vawisuna hienga ei umna san khawm chuonghai thil pahni, pilvut a pil le hringna thawk, Pathien inthawka hringna thawk hmanga siemhai ei ni ti chu hmu thei dingin a um a. A leh hi taka hringna thawk a ti hi iem ning a ta ti nawk ta inla. Ei Bible-a ei en chun Job-a khan a mi hril pek a. Job bung 33 chang 2-na khan a mi lo hril pek a. Pathien Thlarauin a mi siem a, iengkim thaw thei thuokin hringna a mi pek a nih. Pathien Thlarauin a mi siem a, iengkim thaw thei thuokin hringna a mi pek a nih. Job-in mihriem siem ei nina san a lo hril chieng khawp el a. Chuong ang chun ama khan mi lo hril pek a. Chuleiin chun mihriemhai chu chuong anga siem ei ni leiin Pathien Thlarau mihriemhai chu a mi um chil a. Pathienin hrietna a mi pek a, remhrietna le varnahai a mi pek a, chun sie le ṭha hrietna ei nina a mi siem pek bawk a, thilhai ngaituo theina dingin a mi siem pek bawk a, ditthlangna zalen takin ei ni hin a mi pek bawk a. Chun thil hrim hrim kha a famkima hriet theinahai, soisel bo a iengkim kha hriet theina a mi pek bawk a. Chun nun thienghlimna a mi pek bawk a. Chuonghai po po chu eini mihriemin a mi siem pekhai chu ei nih. Ana chu Genesis bung 3-a khan ei en chun mihriem chu a tawi zawng fe inla, mihriem chu suola a lo tlu nawk ta a ti ei hmu a. Kha suola mihriem a tlukna lei khan mihriema Pathienin a thilsiehai po po kha ei chang ding ang le ei va ni ding ang ei va ni phak ta naw a, suol leiin, bawsietna leiin ei ni ding ang ei va ni phak ta naw. Suol ei ti tak hi ṭawngbula ei en chun ei ni ding ang tak va ni phak nawna tum ṭhel, tum ṭhel an ti a. Chu umzie chu thil tum ei nei a nih. Pathienin mihriemhai kha tum dan a nei a nih. A thilsiema khan tum a nei a. Amiruokchu a tum ang khan mihriemhai kha an um ta naw leiin Pathien nekin, siemtu Pathien nekin suol tieng a nawna Setan an dit lem ta leiin, Setan an thlang lem ta lei khan Pathien chun a thil tum tak mihriemhai an ban phak ta naw leiin, mihriemhai khan an ṭhel ta lei khan, chu chu suol ei ti tak, tum ṭhel ei ti chu a nih. Tuhin entirna dingin thil target silai ei hriet seng a, target an siem a, inthemthiemna dingin, an dik le an dik naw themthiemna dingin target hai an nei hlak a. Kha kha an kap hlak a nih. A chang le an fuk a, a chang le an ṭhel a, kha kha an tum tak kha an ṭhel, kha tum ṭhel. Pathien khan mihriem a mi siem nasa takin a thil tum tak kha ei hang ni phak ta naw. Thienghlimna a siem ding, thienghlimna pumhlum nei dinga siem ei ni a. Amiruokchu bawsietna leiin thienghlimna ei chang zo ta naw a. Chun varna famkima inthuom ei ni a, hrietna famkima inthuom le siem ei ni a, amiruokchu chu chu ei hang chang phak zo ta naw. Chuonghai po po Pathienin a mi siem, chu dinga a mi hlangkai le chu ding ngirhmuna a mi ngirna po po chu ei phak zo ta naw leiin, Pathienin a thil tum tak a ṭhel leiin chu chu suol ei ti tak chu a nih. Chuleiin chun vawisun hin mihriemhai chu bawsietna leiin Pathien laka suolin an lo um ta thu ei hmu a. Adam le Evi hai bawsietna leiin, Adam bawsietna leiin, mi pakhat leiin suol khawvela lut a, suolna leiin thina a lut bawk a. Mi pakhat leiin, Adam leiin, nang le keiin bawsietna suola puk khum ei lo ni ta ti chu an hriet thei a. Keiin thil suol ka thaw lem ei lo ti el thei. Chatuona hringna nei theina dingin mi hausapa kha Isu Krist, tlangval mi hausapa Isu Krista kuoma fe khan, Pathienin iengtin am a ti a, Isu Krista khan ei nei po po zawr la, Pathien kuoma pe rawh. A tlan hmang kha ei hmu a. Chuleiin chun mihriemhai hi bawsietna suola Adam ei thlatu leia vawisun ni chenin Pathien ṭawngseptu hnuoia um ei ni ti chu ei hriet a. Pathien ngaia mi thi ei lo ni ta. Pathien laka ṭhe ei lo ni ta. Pathien hmu dan chun mi thi anga ngai ei ni ta. Adam bawsietna leiin iengkhawm ka thaw suol der naw a ti inla khawm, Isu Krista Pathien chun Adam a inthawk khan bawsietna suol sala einihai khawm a mi sie vawng ta ti chu hriet thei dingin a um a. Chuleiin chu ei zuk ei hriet thiem nawk theina ding chun vawisun hin ka lo hril rawp ta hlak a. Hmar ka ni a, ka pieng a, ka nu Hmar ka ni leia, Hmar ka ni chau a ni naw a. Ka pa hi Hmar a ni a, ka pu Denga kha Hmar a ni a, chu pu nawkhai khawm chu Hmar an ni a. Kha ka pu ka puhai kha Hmar an lo ni leiin vawisun hin kei hi ka nuom naw em a, Hmar ka ni naw chuong naw, ka nuom em a, Hmar ka ni chuong khawm a ni nawh. Kan siengna kha Hmar hnam a ni tlat leiin Hmara pieng ka ni leiin Hmar chu ka ni el. Chuleiin chun hi ka pieng a, kei chu Hmar ka nuom ta nawh, Zoa inpeng ka ti, ka ti thei chuong naw nih. Kan siengna thisen kha Hmar thisen a ni tlat leiin. Chuong ang chun vawisun hin suol naua insienghai, ei thlatu, a mi thlatu Adam kha bawsietna lei khan Pathien laka lo hel ta lei khan suol awnin ama khawm hringnun lo hmang ta leiin suola a lo thluk tak leiin Pathienin mi thi anga a lo ngai an ta. Chu zar pei chun vawisun ni chenin a thlahai misuol, mani khata hring zo ta lo, mani khata dam suok zo ta lo, mani khata insansuok thei ta lo mihriemhai ei ni tlat. Mi ṭhangpuitu an um naw chun ei suok dawk thei ta naw a. Hi suolna hmuna inthawkin tuin am mi sansuok a ta, tia Bible-a ei lo hmu ang khan, mi sansuoktu dingin mi pakhat chu ei mamaw a nih. Hi suola thluk zing hi ei ta dingin ṭhi a um a. Hi suola um zing hi ei ta dingin thil ṭha naw tak an tlun thei a. Hi suola ei um zing lei hin chatuona hringna Pa ang sunga um theina ei chan tlat leiin, chu um nawk theina ding chun mi pakhat ei mamaw a. Chu mi pakhat mi sansuoktu ding ei nei hin, hnuoiin nang le keiin ei mamaw em em a nih ti chu vawisun hin ei hriet dinga thil poimaw tak ei lo hriet ta sa khawm ni sien la, hre thar nawk inla, nuom ka zuk ti em em el a. Pathien le ei inkar hi Pathienin ka hmawk ta em cheu a tia a mi sat hlak pek ei ni naw a, a mi ṭhe hran ei ni naw a, eini mihriemhaiin Pathien lawm zawnga ei um ta naw lei le Pathien thu neka Setan thu ei ditna leiin, Pathien neka Setan ei awt lemna, Pathien neka Setan ei dit lemna leia Pathien le kar hi eini le einiin ei sat ṭhat ṭhe a nih ti chu hmu thei dingin a um a. Chuleiin chun vawisun hin ei pa chu Diabola ta ti hai khawm ei hriet seng a. Chun sandamna chungchang thuah hin hremhmun hi ṭium em leia, chatuona thiem naw chang ding ei ni ta ti leia sandam ding ei ni ti hi tam takin ei inchuktir lai hi a thu fe dan ei en chun an dik zo nawna a um a. Chuong ang hremhmun ṭi leia, chuong ang hremna hai pumpel lei ding ringawta sandamna hi thil tlung a ni nawh. Chu neka inril lem hi sandamna hi a ni tlat. Chuleiin chun sandamna hi a thu tak, sandamna thu hi a nina taka ding chun Pathien laka thi, suol, dan bawsiet, thiemlo changhai, maw, taksa, lungril, thlarau, a puma hnawl tak, ei taksa iengkim ei nia hnawl tak, Pathien laka ṭhatna le tlâkthlaina hrim nei lohai, ei puma Pathien lunginsietna leia sandam nawkna, sandam nawka ei um theina dingin, chu chu sandamna thil tum tak a nih. Mihriem pumpui hrinna hin thil chi thum Bible-in a mi hril pek a, tirko Paula chun Thessalonika bung khatna, Thessalonika pakhatna bung 5 chang 23-na lai khan a mi hril pek a. Taksa, lungril, thlarau hai a mi hril pek a. Hi mihriema um, mihriem pumpui funkhawmtu taksa chu ei hmu thei a, hi ei taksa ruongam hmu tienga ei inlang mawina hai hi a nih a. Lungril chu ei hmu pek thei naw a, thlarau khawm ei hmu pek thei bawk naw a. Chuonghai pathum funkhawmin mihriem hi pumkhata a mi siem a, hmunkhata a mi siem a. Chuonghai po po chu Pathienin sandam dinga a thil tum a nih. Thlarau chau sandam dingin vawisunin Pathienin a mi ti naw a. Lungrilhai chau siem ṭha famkim dingin a mi ti pek naw a. Taksa thi thei ta, ṭawi thei, hmawn thei, chu chu thi thei lo, hmawn thei lo, ṭawi thei lo, a puma a renga a thara induong thar nawk ding le siem thar nawk dinga Pathienin sandamna lampui hi eini mihriemhai ta dingin a mi buotsai pek a nih ti hi vawisun hin ei hriet thar nawk dinga thil poimaw tak a nih. Chuleiin chun chuonga Pathien laka suola ei tluksan hnung, ei suol, ei tluksan tak hnung khawm chun Pathien ruok chun mihriemhai chu a mi la hriet zing a. Ei lai inchat ta, ei mi pawt thei ta naw inla khawm Pathien lungrila chun mihriemhai chu an thi thei chuong naw a. Chuleiin chun Pathienin mihriemhai chu a mi la hriet zing a, a mi pawl nawk theina dingin Adama khan hnam an din a. Mosie fe thlengin dan a mi a siem pek bawk a. Chu dan chu mi'n a zawm chun Pathien le inpawh, Pathien laka thiem chang, Pathien laka mi fela ruot, Pathien laka mi ṭha ruot thei ni ka tih ti beiseinain Pathienin Mosie fe thlengin dan 10 a pek a. Kha dan 10-hai kha ei hriet seng a. Amiruokchu mihriemhai chun chu dan peka um chu hraw dingin sei tak an hraw a. Chu dan lei chun mihriemhai chu an ṭha thei chuong si naw a. An hraw famkim thei chuong si naw leiin dan 10 pek an ni a, mi'n dan pakuo lo zawmin pakhat a zawm naw khawmin a rengin a suksuol nawk hlak si a. Mihriem ta ding chun chu dan zuk zawm a, chu dan anga indik thlapa hun zuk hmang ding chun thil harsa tak a lo ni ti chu Pathien meu khawmin a hriet nawk leiin thiempuhai fe thlengin nisa suok inthawkin ni tlak chenin inthawina thil inhlanhai an buotsai a. Inremna, intlanna sinhai thawin ranhai an that a, ran thisenhai an the a. Zawlneihai bau hmangin Pathienin a nauhai chu in ṭha naw ni tih tiin hrilin a maka makin hremnahai le sukdudanahai le lampuihai a siem pek khawm chun mihriem lungril chu sukngarin a lo um ta rawp a. Mihriem lungrilhai chu sukzawia, Pathien le kara chu inzawmna ṭha tak siem nawk dingin Pathienin a beiseina popohai chu hlawtling nekin Pathien bei chu a zuk dawng lem a. Pathien thiltumhai hrim hrim chu hlawtling nekin a hlawsam lem a ti hmu thei ding ro a nih, ei en a. Chuleiin chun vawisun hin mihriem ta ding chuonghai chuong thilhai popo chu thaw ruol a ni si naw leiin mihriem chu lo tlu thei ngai lo ni a, hriet naw kar khawma Annawleh mani ditthlangna ngei khawma a zo a zai a lo that hai hi a lo intak hlak si a. Chu danhai hmanga lo thaw ding chun, mi insuol a lo thaw ni chun, ran thisenhai, ranhai that a ngai a, thisenhai insuo meu a lo ngai hlak si a. Mihriem ta ding chun a sawl a lo um khawp el a. Chuong ngawt ding lak chun Pathien ta ding khawm chun mihriemhai lungril ama tieng panga thlun zawm nawk ding le ama tieng panga inzawmna ṭha lem siem pek nawktu ding nek hmanin, chu dan lei chun mihriem lungril chu zawi ti nekin a ngar deu deu am a nih. Pathien tieng hnai nek hmanin Pathien le kar a hla deu deu am a nih ti dingin hun a um a. Chuong po pohai chu Pathienin ruohmangna a siemhai po po chu hnawlin, chuong thilhai chu a ṭangkai zo naw ding a nih, a ṭha hun tawk naw nih ti hrein lampui dang a hung buotsai nawk a nih ti chu hmu thei dingin a um a nih. Chuleiin chun chu suola tlu tahai, chuong thilhai po po hmanga mi thlung zawm nawk, inthlung zawm nawk tumpa chun a mi thlung zawm thei ta si naw leiin ama bawkin sandamna lampui dang a mi hung buotsai pek a, a mi hung ngaituo pek nawk a ṭul a ta ti chu hriet thei dingin a um a. Sandamna Pathien inthoka suok a nih a. Chu chu mihriemin a lo chang ta hin a ni dan ding ang takin mihriemhai ei um thei chau. Chu sandamna lampui mi hung buotsai pek chu ieng po khawm ni raw se tiin a Naupa Isu Krista Pathiena za a za kha, vana roreltu, vana thienghlim e, thienghlim e tia an inpak a, an chawimawi hmawk lo pa Isu Krista ngei kha a mihriemhai rala inthoka a control thei lo, thlungchil ngai an nih ti a hriet leiin Bethlehem bawngin, Bethlehem ran thlenga khan a mi hung thlungchil a. Chuongchun einihai taksa ang lungrilhai putin, chuongchun iengkima mihriem khawsak dan le mihriem thlek dan anga thle ve ding le iengkima mihriemhai um dan ang, an fakhai fa ve ding le an dawnhai dawn ve ding le an zal dan, an hawihera iengkim inṭawmpui ve dinga mihriem za a za put ve dinga a hun siemna lampui Pathienin vawisuna mi buotsai pek hi a hlu em em el a. Chuleiin chun hi sandamna lampui Isu Krista fe thlenga Pathienin lampui a mi buotsai pek hi vawisun hin ei hriet ta sa ni kha, zan lai khan chu pieng champha ei hmang mek a. Chuleiin chun mihriemhai hi famkima siem inla khawm suolna leiin famkim lo ni um ta a, thienghlima siem inla khawm thienghlim lo ni um ta a, chuong ang hrietna famkim ei put nawk theina ding le thienghlimna ei chang nawk theina dinga suola ei tluk hma Pathienin mihriemhai ei nina ding hrima a mi siem, chuong ang hlu nawk thei ding le chuong ang chang nawk thei dinga a Naupa Isu Krista fe thlenga sandamna sin a mi hung thaw pek hi vawisun hin a ropui em em el a. Mi chu chu sandamna Isu Krista hi sandamtu ni a, Isu Krista chun keima mi a fe naw chun a ti ni leiin, keima mi a hring zing naw chun, a um zing naw chun a kha ding hringna nei nghal lo a ti angin, ama ei um a ngai ta a. Ama chun sandamna a um a nih, sandamna famkim a um a nih ti ei hriet a. Chuong ang siem ei nina san ang tak ei hlu nawk theina chun Isu Krista chu ei inzawmpui. Isu Krista fe thlengin Pa le inzawm nawk thei ding lampui a hung siem a. Ama chun khawvela hin ei suolhai a fepui a, thiem naw changin a um a. Chuongchun thatin a um a, phumin a um a, kei thaw an um nawk a, kha khan sandamna famkim an tlung a nih ti ei hmu a. Chuleiin chun mi'n Isu Krista a nei ta chun sandamin a um an ta ti chu vawisun hin hretuhai seng a nih. Chu chu sandamna ei chang nawk theina chun Isu Krista neitu, Isu Krista chu ei nei a ngai a. Pathien chun a Naupa neisun chu Isu Krista chu khawvel sandam dingin a hung tir a. Inthawina tak le famkimna an hlan a. Cross-a hemde a ni a, thlana phum a ni a. Nisienlakhawm Pathien ruot ang peiin thina hnein a hung tho nawk ta a. A inchuktirhai kuoma an lar a, thina hnea tho nawkin sandamna famkim inthluntu a ni zie an langtir a nih. Hi sandamna Pathien hmangaina lei a nih a, an thuk a, a mak a, hriet zo seng an ni nawh. Chuleiin chun sandamna changtu mihriemhai hi ei hrat naw nih. Sandamna changtuhai chu ei ni ta. Amiruokchu mihriem chu ei hrat naw leiin, chu sandamna Isu Krista in thilthlawnpek a mi pek changtuhai hi ei hrat naw a, thlu zing thei ei ni leiin, chuleiin chun Pathien hnai taka hringnun ei hmang seng a ni naw chun ei thlu bo nawk el hlak a nih. Ieng leia vawisun sandamna chang tak ka nih tiin hre sia intia mani bau ngeia hung suok kha hin khawvel thil ei thlu nawk el. Pathien ei hnai naw lei a nih. Pathien chu ei hnai a ni chun eini hin Pathien chu um zing a ta, Pathien ei kop zing a ni chun ei hring zing ding a nih. Chuleiin chun Johan bung 15-na lai khan Isu Krista chun a mi lo hril pek a, grep hrui chu a nih. Tukhawm keima um naw chu a lo ti kha maw, sat tlakhai kha chu an thi. Isu Krista grep khawm a kaua um zinghai chu a hring zing a nih. Isu Krista chun keia hin um zing ro, keia hin kop zing ro, keia hin hnai takin um zing ro, chu chun in hring suok thei ding a nih, a mi ti a nih. Chuleiin chun vawisun hin Isu zawmtuhai chu an nghet a, Isu zawmtuhai chu an nghet a, Isu thupek awituhai chu an nghet a, an hrat deu deu a, ni tin siem tharin an um hlak a nih. Chuleiin chun vawisun sandamna chang tahai, sandamna Isu Pathien Isu Krista fe thlenga a mi buotsai pek changtuhai chu ei ni ta. 2025 Christmas hin iengtin am in lungril ngaituona pe thar nawk inla nuom ka ti chu, hi sandamna ei chang hi, nakie taka hril tak ang khan, hi sandamna ka chang ta hi kei chu a bo thei a nih tiin pawm am, annawleh sandamna kei, sandamna hi a bo thei nawh tiin iengtin am in lo ngai? Hi lai ngaidan hi ei ngaidan in hril naw leiin vawisun hin eini Mizo hnathlakhai lei eini ding ang ei ni phak tak tak naw nih. Ngaithana mei ti ding, annawleh hi entirna dingin zuk hril ka tih. Sandam nauhai ei ni ta, ei inti a. Tukhawm hremhmuna tla ding pakhat khawm ei um nawh. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a nau pakhat neisûn chu a pek a, tukhawm a ring taphawt chun bohmangna chatuona hringna an nei lem theina dingin. Pathienin mi hmangai em a ni naw, ieng leiin hmangaihai chu hremhmuna chun mi pei tlang a ta. Ei rengin vanram ei fe, suol thawhai khawm vanram fe ding a nih. Pathien dit naw zawng thuhai khawm vanram an fe ding a nih. Chuong ang ring pawlhai khawmin sandamna a bo thei nawh ti chu an ring dan a nih. Sandamna bo thei naw an ring lei tak hin chuonghai chu thaw khawm an pawisa nawh. Ti tawk ka ti a, hun zana hril tum ei ta, a thu suklang a chu Lalpan ei chan seng a mal mi sawm pek raw se. Ei lengkhawm sawt naw dinga an tlat a nih. Zani khan chu dar 3 vel ang khan ruoi a ṭhel a, chu dar 2 le ti vel khan ruoi a ṭhel ta ding a ni. Lengkhawm kha hei hmaw ding in la nuom a nih. Lengkhawm ṭhuoitu ding kha Rochungnung Biate a ni ding a nih. Chun ei ruoihai mi hlan pektu ding Upa Lalṭhahum ning a ta. Zana Lalramkung conductor ding ei la hei tuom sa ni raw se. Le Pathien thu ropui tak ei hei ngaithlak ta lawm a um a. Ṭhalaihai ko ve ta, an sak zo pha pha an le mipui ngir nghal ei ta. Ei pastor sakin malsawmnain min ṭin sien la ṭha a tih. Tuhin ei ko nghal ṭhalaihai. Ṭhalai kham suk inla, Pathien ropuina dingin hallelujah vawr ei tiu ti inhlan kan tih. Malsawmna lo hril ei tih. Bawsietna leia Pa ropuina chang zo ta lo hai, chang nawk thei dinga lampui mi sat pektu Pa Pathien kuoma le ei Lalpa Isu Krista kuoma chun ropuina chawimawina thar takin umtir um sien la. Kohranhai hin Pathien mi hmangaina ei hriet zuol a, ama dit dan ang taka hringnun hmangtu ei ni a. Ei kalchawina iengkim le ei dam lai nia ama rawngbawltu dit um tak ei ni seng theina dingin Pa Pathien mi hmangaina, ei Lalpa Isu Krista lunginsietna, Thlarau Thienghlim pawlna le kaihruoina dit um tak chu in renga chunga thurin tlung pei raw se. Amen.